Asini rohama dihamu, dohot dame na siyan debata amay, dohot siyan anakna, Jesus Kristus Tuhani. Amen. Shalom. Horas madihamu, ama nami, ina nami, hahaanggi, pinaribot, na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Molyatema, hupasahat hami, giharadiyon ni rohamuna, laho madohoti tangiang dohot pamujion bodarina, di borginon rap dohot hami. Di bagasan haporsyaon, say di pasu-pasu Tuhanima, parsarat tarap dohot Tuhani, bahen hasangapon di goarna nabadiyay. Tatangihon mahata ni Tuhani, turpuk si jahaon dihita borngenon. Ima na tersurat di Heber biddu 12, di ayat 3, sahat rodi ayat 10 namadok songonon. Paingot-ingot hamuma ibana, napataut-tauton paraloan si songoni, dopat ibana sian aka si pardosa, asaw nang marnaluja hamu, unang madate todimuna. Dangadong dope pola tiris mudar muna, laho mangalo di parukilon maralohod dosay. Nungalupa hamu di pangapulon na hinatahon na tuhamu, ala anak hamu ay ninado. Ali anaha, unang tuis roham di pangajariyon ni Tuhani, jala unak ko madili jupa di picang ho. Ay diajar Tuhanido na hinaholongan ni Rohana, jala dilicingi do ganup anak na jinakon na. Benget mahamu, jupa diajar hamu, anak na do hamu disi, dijujur debata. Ay di dia ma adong anak, naso niajar ni amana. Ay naso anak situtu mahamu, anggo malua hamu siyan nahona ajar, naung songgop tu sasudinay. Ope, aka amata isara di daging do pangajar dihita, jala tahabiari do nasida. Da lam maruduk ni roha mahita tu ama ni aka toddi asa mangolu hita. Ya nasida diajar do hita so 3 hari marguru tu panibangan ni roha nasida. Alayang goon tuna marguna do asa partohap hita di habadiaon naing. Nasa pamicangon tutu, anggo di hamamasana, dadalas ni rohay hilalaon, tung arsakdo. Alay dung salpui, di parbuehod do hati goran na mardame, diaka naung gabe somal marhiti siani. Di baheni, patogar hamuma tangan naso marnangon dohot ulu ni tot na teluk-teluk.
patigor hamuma sidalanan ni patmuna, asaw ng lamsitik na papang, asa sumuwang malum manian. Ido sahat ni turpuki. Martua ma na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Di hamuak kadongan, tapaserep marohata, tapatutorma dirita diadupan di debata, tapasada rohata martangiang mahita. Puji-pujian dohot hasangapon madiho, ali debata Jahoba amanami, nahusobahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Moliate madiho ali Tuhan, disudi pangaramotionmu, dohot disudi dengan dibasam, di ngolu nami, di bagasan sadarion, naung pinasahatmu, tuganup kami marsada-sada. Huhamulati ho kami ali Tuhan, rasi-rasa di bagasa tikion, dilehoko dope dihami hosa hangoluani, sudenai holan alani asini roham, dohot dengkan ni basam doi diganup hami. Di bagasan partikiano nali Tuhan, hubungan kami ma di bagasa tangyang nami, sude ruas ni huriam di dia penuaing maringan jala marhuta. Ramoti mana sida li Tuhan, diaka siulaon na sida. Pasu-pasu mali Tuhan, diaka par keluargaon na sida, par rumah tanggaon na sida. Sai lehon mali Tuhan, rumah tangga na marlas ni roha, rumah tangga na dame, rumah tangga na marsada ni roha, mamuji pasangapoko, rumah tangga na marsada ni roha, disakap dohot di si pikiran na sida, tuak ka ari-ari na mangihut. Pargugoy ma aka ama dohot ina, manugunugu aka ianakon na pinasahatmu tu na sida ganup. Asa margogo lako marmudu-muduhon, margogo sumarihon, margogo lako pasikolahon, margogo lako mangajar-ajari di bagasan hatam. Asa ditiki na Tuhan, gabi anak si tahu ajar, gabi anak na tahu pasangapon na torasna, sibuan las ni roha di tonga-tonga di keluarga, masyarakat, terdumu bijadopan. Tuhan nami jala di batan nami, laos hupasat kami mamar hite-hite tangyang nami dohot elik-elik nami. Disaluhu takar ruas ni huriam, totu adong doi, sahat ro di bagasat partikianon, naung nania liling na, majalo pasu-pasu pardonga saripeyon, sian ho marhite-hite huriam. Alay, say manotong dope na sida makirim, asa taruli na sida Tuhan di pasu-pasu pariana konon, asa taruli na sida di hagabeyon di rumah tanggana. Ali Tuhan na si roham, ape hot tanganmu na badyay, ape hot tanganmu na gok pasu-pasui, di parsaripeyon na sida. Ucat mana sa pangabati, na mga bati na sida lako majalo pasu-pasu parianak koni, siyako. Padaw na sa pangabati,
Ali Tuhan, urupi ma nasida, pargogoi ma nasida dipakiri mota. Lehon male Tuhan, pasu-pasu hon matu nasida, pasu-pasu parianak konon. Asalambar gogo nasida Tuhan mamuji pasangapon guar munabadiai. Asalambar gogo nasida dibaga salas ni roka madalani rumah tangga nasida. Ukap mabortian. Asa talup mangalehon parianak konon. Dihapor serohan nami margogo doho Tuhan patupahoni. Asiroham molo tungadok pe aka humurang di pabahenan nasida di haposoon na di sihamet meton na dohot dilan akan na asing pe salpuhon may Tuhan sesa may saluhut na unang lowa si Tuhan gabi si pangabati di nasida laho macalo pasu-pasu parianak konon siyak Ali Tuhan nami jala di batan nami. Dia karuas ni huriam. Natongon nuaing marhamaolon mangadupi ngolu-ngoluna. Dia kasih dabu-dabuon. Dia kaparbohalon ni ngolu. Urupi nasida Tuhan. Ukap harbangan ni pacarian naudi di nasida. Palohot tu nasida pacarian nauli dohot parbohalo di ngodu. Asa margogo nasida Tuhan mangadupi dohot madalani ngolu-ngolu. Tuhan nami jala di batana nang dibagasan po dario. Hupasata mi matuadopanmu ngolu nami. Daging dohot todi nami. Dinapeak kami di podoman nami. Mangulun siyan rasa ragam ni si ulaw nami. Mangalap gugu hami dinamodom di podoman nami pi. Lehon madi hami Tuhan. Modom di bagasan roha na dami. Pikiran na dami. Asabuhi hami Tuhan. Modom doh renges. Sinok si malolong nami. Hehe hami dari marsukut di bagasan hahipason manguduti ngulu nami dohot si ulaon nami. Mangasahon Jesus Kristus Tuhan nami. Sesa dosa nami asiroham tangihon tangiang nami. Amen. Asini rohani Tuhan Jesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot persauran ni toti parbadia ma. Nama dongani jala mamasu-masu hamu saluhutna. Amin. Shalom. Horas. Rosa